Luka thongṭha pahra relnak 38 in a donghnak tiang kha a si lai. An bia chim ning le an tuahmi Baibal kan relnak in fian khawh colh a si i sermon hau lo hmanh in i nunpi khawh ahcun a za cangmi kha a si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah Baibal nih a chimnak zawn ah a thuk deuhnak zawn kha keimah nih ka hmuh khawh tawk in tuzan chan ah ka chim lai i Jesuh le zultu kha khual an tlawn lio ah khan a ti khua pakhat an va phan i cuka cun minu pakhat Martha inn ah khan an tlung. Martha nih tlun inn a onh hna. Tlun inn a onhtu hna cu Martha a si i Martha inn i a um vemi cu a naunu Mary a si. An pahnih in Jesuh Khrih cu ahodah a si timi kha an thei veve. An umnak hmun aa khat, an ṭhutnak hmun aa khat. An inn i a tlungmi zong an theih vevemi a si. Sihmanhsehlaw hika hmun ah hin Martha le Mary nih an tuahmi le biapi deuh ah an ruatmi kha phundang veve a si. Cucaah hihi zumtu kan nunnak ah a biapi ngaimi cu a si tiah pakhat ah chim ka duh. Martha nih Jesuh Khrih cu a theih caah ṭha tein a theih caah a inn ah tlun inn a onh i ṭha tein a umter. Mary zong nih Jesuh Khrih cu ahodah a si timi kha a theih ve. Baibal kan rel tikah Jesuh Khrih cu an inn chungah a luh le cangka in an buaipimi hi aa dang va ve. Tlun inn awntu cu Martha a si nain Jesuh Khrih kha buaipi ti loin vawlei thil lei kha a buaipi cang. Hika hmun ah cun ei le din kha a timhtuah a ti lo nain rian a ṭuan rian ah khan a buai ti a si caah chungkhar i ṭuan ding cu khual an ngeih caah rawl a chuang kho men. Zei paoh va tuah ko seh. Mary nih cun Jesuh Khrih a luh le cangka in a ke hram ah khan a ṭhu i Jesuh Khrih nih zei bia dah a chim lai timi kha a ngai ti a ti. Jesuh Khrih a chimmi bia kha ṭha tein a ngai. Cucaah hika zawn ah langhter ka duhmi cu Mary zong hi a piangtharmi a si lai i Martha zong hi a piangtharmi a si lai. A piangtharmi ciocio ah an i buaipimi aa danmi hi khuaruahhar ngai a si. Nak pek loin amah tein a ai a puang. Cucaah zumtu kan nunnak hi a biapi taktak. Khuaika dirhmun ah dah kan dir? Martha bantukin vawlei lei chaw ah kan buai peng i chungkhar rian lawngah kan buai peng a si ahcun na va nih zeihmanh an ti lo zongah, na nupi nih zeihmanh an ti lo zongah, na fanu na fapa nih zeihmanh an in ti lo zongah, nangmah te nih ai a puang ko lai. Nangmah te na thinhung ko lai. Cu tikah Martha cu aa tuar kho ti lo i, Bawipa, hi tluk in rian ka ṭuan, keimah lawng in rian ka ṭuan hi na hmu lo maw? Martha kha rak bawm, ah, sorry, Mary kha na u va bawm tiah na chim lo tiah a ti. Zumtu kan nunnak ah, piangthar kan nunnak ah a biapi taktak. Martha zong nih Jesuh Khrih cu ahodah a si tiah fiang tein a hngalh. Mary zong nih ahodah a si timi fiang tein a hngalh. Sihmanhsehlaw a piangthar ciocio mi ah an buaipimi aa dang. Dawtmi u le nau hna, nang khuaika lei dah na ṭan lai? Martha lei ah maw na si lai, Mary lei ah? Cucu biahalnak nganpi a si. Zumtu nun tim hi a fawi lo. A hing a puan tikah, Martha cu a hing puan tikah zeitindah ka um lai ti a theih ti lo caah zeidah a tuah? Martha a ing a puan tikah cun Mary le Jesuh Khrih khan hnahnawhnak a pek hna. Vawlei lei in kan buai i vawlei lei thil lawngte kan ruah ahcun kan chungkhar ah buaibainak hnahnawhnak kan chuahpi kho timi kha a lang. Anmah tein bia an i ruah komi, anmah anmah ṭhutdan a ṭhu komi Mary le Jesuh Khrih cu hnahnawhnak a pek hna. Bawipa, hi tluk in ka buai hi na thei lo maw? Zei ruangah dah Martha cu, a sorry, Mary cu Martha hi na bawmh ko lo tiah na chimh lo a ti. Nihin ni caan ah hin US ram ah kan um i kan khuasak tintuknak rian kan ṭuan cio tikah kan buaimi hi aa khat cio ko lai ti ka ruah. Nithum zan thla kan cam lio zongah ka chimmi cu zei ruangah dah panga tiang a ṭuan cio cio mi ko ah a cheu nih biakinn kan phan kho i a cheu nih biakinn kan phan kho lo. Paruk tiang a ṭuanmi cio cio ah a cheu nih kan phan kho i a cheu nih zei ruangah dah kan phanh kho lo? Zeidah kan buaipimi a si? A nai zong ah ka timi cu cu caah can pek kan duh taktak i ni thum zan ah thla ka cam ve ko lai ti ah cun ni thum zan hna ah cun phit talu zong ei ding a si ko. Meh kan chuanmi zong thlen khawh a si ko. US ram ah cun rawl chuan foi tuk. Hika ah bu cu mah te chuan si. Meh zong lungthu pakhat ah ti hang zong voi khat ah pathum in chuan khawh si. Panga in tah chunnak ah na rak ṭin i minute 15 in na phan. Minute 45 chung rawl va chuang a dih manh tuk. Paruk in i khol ah minute 15 na manh. Biakinn kar cu minute pat nga lawng kal a si. Sihmanhsehlaw Martha dirhmun na dir ahcun rawl ka chuang lai ka fale ka buaipi hna lai na ti lai i nangmah buai na buai peng ko lai. Sihmanhsehlaw Mary dirhmun na dir ahcun a caan kha adjust na tuah khawh lai. Cu ca tuzan caan ah hin a ho lei ah dah kan dir? Nangmah te na nunnak i check. Zumtu kan nunnak hi a foi lo. Hla phuah thiam in a phuahmi cu nifatin cam puai ka phih ti. Cam puai phih mi ko kan si cu. Na hawinu na hawipa nih panga tiang a ṭuan ve ko i Pathian lei aa buaipi lio ah vawlei chaw le va thil inn le lo ah kan buai peng si ahcun Martha dirhmun kan si. Cu caan dawtmi u le nau hna ni ni can ah kan fale chim an ngai lo e kan kan va cu Pathian thei lo tuk kan ti. Ka nupi cu Pathian a thei lo tuk e kan ti ko nain cucu a chimmi nih cun Bawipa caah zeizat dah caan kan pek. Cucaah kan nunnak ah hin check ding tampi um. Zumtu kan sinak in ruat ding tampi um. Ka piangthar te chim hi cu a fawi tuk. Cucaah nun in kan langhter a hau. Ka piangthar Jesuh Khrih ka thei tiah a ti cio ciomi Mary le Martha nunnak ah fiang tein hmuh khawh a si. Cucaah vawlei chaw le va kan buaipi ahcun vawlei in kan dih ko lai. Cu tikah Jesuh Khrih nih a timi cu Martha, Martha tiah voi hnih a auh. A biapi taktak ti. Baibal nih voi hnih a nawlmi cu a biapi taktak. Na fa zong kha a si lo ah, na va zong kha a si lo zong ah, na nupi zong kha a biapi tukmi na chimh lio ah a theih lo ahcun voi hnih voi thum na nawlh peng lai. Mirang holh kan ti si ahcun pay attention. Ṭha tein ngai seh ti kha Jesuh Khrih nih a duh. Jesuh Khrih nih ṭha tein ngai seh ti kha a duh caah Martha, Martha tiah voi hnih a nawlhnak a si. Baibal kha ṭha tein kan rel si ahcun 41 nakin kan rel si cun Bawipa nih cun a leh i Martha, Martha, thil tam tuk kong ah na lungre a theih i na ing a puang. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko tiah a ti. Martha, Martha, thil tam tuk kong ah na lungre a theih i na ing a puang. Bible context kan zoh si ahcun na buaipimi kha a biapi lo tuk tinak a si. Thil tam tuk ruangah na lungre a thei ko nain buaipi awk a tlak lo tinak a si. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Mary nih a hmanmi thil cu aa thim cang a ti. A herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Sihmanhsehlaw Mary nih aa thim cang a ti. Mirang Bible NIV ahcun Mary has chosen what is better and it will be not taken from her, away from her. Mary has chosen what is better timi sullam a ngei ngai. Le cun Mary nih Lai Bible ahcun a hmanmi thil kha a ti. Mirang Bible ahcun a ṭha deuhmi thil a ti. A ṭha deuhmi ti lawng si loin what is better? Zeidah a ṭha deuh timi kha a rak thuk ngai. Cucaah hika zawn ah zeidah a ṭha deuh timi thil kha Mary nih cun aa thim cang a ti. Hika zawn ah thim ding thil pahnih lawng um caah a si. Thim ding thil pathum rak um sehlaw zeidah a ṭha bik ti kha Mary nih aa thim cang tiah a ti lai. Sihmanhsehlaw pahnih lawng a si caah zeidah a ṭha deuh timi kha Mary nih aa thim cang. Cu ca cu cu aa thim cangmi cu ahohmanh nih an chuh kho ti lo. NIV ning ahcun ahohmanh nih a sinin an la kho ti lo, a sinin an thial kho ti lo a ti. Cucaah hika zawn ah zumtu kan nunnak ah Jesuh Khrih nih zeidah biapi deuh ah a chiah timi cu fiang tein a lang. An buai veve. Martha zong a buai, Mary zong a buai, sihmanhsehlaw buai cio aa lo lo. Zumtu kan nunnak ah nihin nu le vialte hna na buaipimi taktakmi kha zeidah a si? Kan buaipi taktakmi zeidah a si? Martha, Martha, thil tam tuk kong ah na buai, na lungre a thei. Mary nih zeidah a ṭha deuh timi thil kha a hngalh caah aa thim cang. Cucaah nihin zong ah kan hngalh ko lo maw? Zeidah a ṭha deuh timi cu kan theih kan hngalh ko. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah vawlei chaw le va ah nihin tiang kan buai peng? Zei ruangah dah Pathian lei ah kar kan hlan khawh lo? Cucaah tuzan caan ah chim ka duhmi cu nu le pa u le nau hna US ram kan um chungah hin lungre theih ding tampi um. Vawlei lei na ruat ahcun na lungre theihnak kha zeitik hmanh ah a dong lai lo i a hnu ahcun nangmah inn puan in a puang kho. A herh loin na va cung zongah na thin a hung kho. A herh loin na nupi cung zongah na thin a hung kho. Martha zong cu ve bantuk cu a si. Jesuh Khrih a theih ko. Sihmanhsehlaw a biapi deuhmi kha pakhat dak ah chia loin a biapi deuh lomi kha a buaipi tikah zeidah a cang? Mi caah hnahnawhnak petu a si. Mi caah thilrit a si. Mary cu a zeihmanh a poi lo Jesuh Khrih ke pawng ah khan a ṭhu i Jesuh Khrih a chimmi kha ṭha tein a ngai tikah cu Jesuh Khrih bia nih cun a lawmhter tuk. Sihmanhsehlaw cutin nuam tein a ngaih lioah Martha cu vawlei lei thil a buaipi tikah cun duhsah duhsah amah tein a thin a hung a hung i a nu ah cun a inn chung i ummi Jesuh Khrih le Mary khan hmanhawhnak a pek. Cu can in ni can ah nu le vialte hna nifatin kan nunnak ah zumtu vialte he nifatin kan nunnak ah kan innchungkhar ah nifatin kan nunnak ah a biapimi tampi um ko lai sihmanhsehlaw cu chungah cun a biapi deuhmi le a biapi bikmi a thim zia kan thiam hi a biapi ngaimi cu a si. Cucaah Mary cu an hna ngam tuk. Zei ruangah amah nih chim hau ti lo. Amah nih chim a hau ti lo. Martha kei cu Jesuh Khrih ke hram ah ka ṭhu i a ka cawnpiaknak ka ngai ti zong a chim ti lo. Jesuh Khrih tu nih khan Martha zei bantuk minung dah a si timi fiang te a theih caah Martha a herh lomi ah khan na buai ruangah khan a herh loin na thin a hung i na ing a puang i na ai a puang. Mirang Baibal NIV ahcun na thin a phang i na lung a dong a ti. Cucaah dawtmi u le nau hna nihin ni caan ah hin keimah zong ka si. Tin ka chim tiah nangmah ca lawng a si lo keimah ca lawng si. Vawlei lei kan buai deuhdeuh paoh ahcun lungretheihnak lawng te a si. Cucaah tuzan zan lei caan ah nu le vialte hna, pa le vialte hna, Bawipa caah caan pek deuh hna usih. Bawipa caah caan chia deuh hna usih. Kei cu voi tampi ka ruat ton. Aw kan fale kan no hna nih biakinn hna an ra i thla an cam ti kan theih ko nain inn i nuam ten kan va ṭhut ko TV pawng ah kan ṭhu phone hna kan duh paoh kan tawh Facebook hna kan tawh mi hna hi zeitin in dah kan nunnak ah a um hnga timi ka ruat. A piangthar ve cio mi ah Pathian dawtnak a thei veve mi cio ah caan aa khatmi cio ah midang nih thla an cam i midang nih Bawipa thangṭhatnak hmun ah an kal i midang nih Bawipa ram caah an ti i kar an hal lio ah inn ah hnangam ten kan ṭhut ko ah hin kan i nuam taktak ko hnga maw timi hi ka ruat ngai. Cucaah tuzan caan ah nang Martha dirhmun ah maw na dir Mary dirhmun ah kan fale hna zong zahan ah Bible study an tuah. Kan fale tete hna hi atu hrawng cu Bible hal ding an ngei ngai cu an ka hal lengmang keimah zong. Zei ruangah si Bible study an tuah cang cu. Atu ah a cheu cu kan piantharnak a sau tuk ko cang nain Bible hal ding a thei lomi hmanh kan um lai. Sianginn kan kai lio ah saya te bia hal ding a ngei lomi paoh cu a thiam lomi kan si. An kan chimmi zong kan lung a fiang lo. An kan cawnpiakmi zong kan lung a fiang lo. Hal lo ding zong kan ngei lo i hal ding zong kan ngei lo. Sihmanhsehlaw ca a thiam deuhmi thiam duhnak thinlung a ngeimi cu an dir i bia an hal peng. Cucaah dawtmi le nau hna nin ni can ah hin Baibal hi biatak tein kan i fian khawh nakhnga caah kan caan kan pek a hau, kan buaipimi kan thlen a hau. Cun ni li ni zong Bible study kan tuah ṭhan lai. Cucaah ra u. Bible kan rel ṭi hna lai. Pathian a ṭhatnak kong kan chim ṭi hna lai. Cucaah tuzan thawk in dawt nu le nau hna kan buaipimi hi thleng hna usih law zei hi dah buaipi awk a tlak deuh timi hi thim zia thiam hna usih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan ṭha tiah chim ahcun amen tam ngai nain sikpa in hin cun hmaikhah zong hi kan si lo i sihmanhsehlaw ni hin kan chim. Cucu kanmah zong nih kan tuah ding ah kan i zuam cuahmah mi a si. Kan tuah ding ah a herh taktak mi zong a si. Cucaah pumhnak ah kan kal, kan ṭin, kan ra ṭhan, kan ṭin ṭhan. Zeihmanh i cinken mi zong um lo, zeihmanh i nunpi mi zong um lo, zeihmanh i chappi mi ah i chap mi zong um lo si ahcun cucu kanmah ah ruah awk ngai a si. Cu chan nih hin chan ah tuzan zan lei chan ah nan nunnak ah khan i check lo. Martha dirhmun ah maw na dir, Mary dirhmun ah. A donghnak lei ah chim ka duhmi cu nu le vialte hna inn i kan buaipimi hi buaipi awk a tlak taktakmi kha ai buaipi hna usih. Rawl kan chuannak ah, thil kan suknak ah, a dangdang kan buaipinak ah kan fale hna he thlacam ṭinak hmun kan ngeih lo si ahcun cucu na buaipimi cu ruah awk ngai a si cang. Na fale he hmunkhat in thlacam ṭinak caan zong ngei lo, bia i ruah ṭinak zong ngei lo. Fale zong a dang ten um, mah zong a dang ten um. Cutikar kan hlan ahcun tuzan thawkin kan thlen a hau. A biapi deuhmi lei kha usa kan pek deuh a hau. Cucaah tuzan zan lei can ah Martha bantukin vawlei chaw ah kan buai i vawlei ah caan kan pek tuk si ahcun atu ningin kan dih ko lai. Na piantharnak cu kum 20 zong a si ko lai, kum 30 zong a si ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah nih cun ka piangthar ti na ruah ko lai. Sihmanhsehlaw midang nih hmuh dingin, midang nih ei dingin kan tlai kho lo si ahcun Martha dirhmun a si ko. Cucaah kan piantharmi cu Bawipa dawtnak kan theimi cu kan ṭhanpi a hau, kan nunpi a hau, kan langhter a hau. Cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah dawtmi u le nau hna, tuzan zan lei caan ah kan chungkhar hi ṭha tein kan damh i kan chungkhar ah daw le rem tein kan kar kan hlan a si ahcun biakinn zong tling tein kan phanh khawh lai. Cucaah nu le vialte hna, pa le vialte hna, na nupi biakinn na phanh khawh lo ahcun thla tampi na cam rih a hau. Na va biakinn na phanh khawh rih lo ahcun thla tampi na cam a hau. Na nupi biakinn thlacamnak hmun ah rat duh lo ahcun tam deuh thla na cam a hau. Na vapa biakinn thlacamnak hmun ah rat duh lo ahcun tampi thla na cam a hau. Zarhpini pum zarte zan pum i zarhpazan ah zarte zan pum i thawngṭha ngai i mi hla a sakmi ngai i prayer worship sak tiang lawng hi piantharnak a si. Cucaah kanmah lei in tuah ding a tam tuk. Khamnak cu Pathian nih a lak in a kan pek ko nain kan nun a ṭhan khawh nakhnga ca le Pathian sunparnak kan langhter khawh nakhnga caah cun Pathian nih a kan pekmi, Pathian nih a kan hlanmi kan nunnak kan caan kha amah Pathian sinah kan pek ve a hau. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah dawtmi u le nau hna, Martha bantukin daithlang in um i vawlei chaw le va ah a buaimi si loin Mary bantukin a biapi deuhmi kha theihthiam bu tein kar a hlangmi kan si khawh nakhnga caah tuzan thawngṭha kan chimmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah na kan pek piak ko seh. Amen.